Убирай. Так, сейчас аккуратно, не спеша. Да, да, снимайте, да, вы Узнал, что умер Андриан Григорьевич Николаев, он сначала не поверил. Потом, когда уже узнал точно, сказал, ушел великий чуваш. Сегодня, к сожалению, мы должны повторять его слова, признать, что ушел еще один великий человек, еще один великий чуваш. Такого человека, как Геннадий Никандрович, я не знаю, когда будет человек, который защищал чувашей, интересы, национальную гордость. Он везде писал в своих работах, любя свой чувашский народ. Вот, я про него 2 книги выпустил. Вот, книги, они здесь есть, у меня дома есть, вот, желающим я могу подарить. Он нас учил, сынов Отечества, мы же военные, в Москве товарищество, 400 человек, чувашей, которые объединились в общество. Да. Вот когда мы там говорим, вот сейчас мы поедем на малую родину. Он говорит, нет малой родины. Есть для меня чуваши, это великая родина. Вот он нас учил, воспитывал, мы его любили. Когда он приезжал или уезжал, это для нас был праздник. 7-8 полковников его стоят, провожают около вокзала вдоль вагона. Честь отдают ему. Он об этом писал тоже. Вот. Он был великий человек, мы его будем помнить. Вот. На память или как память о нем останется фонд, который премирует лучших ученых в области педагогики медалями его имени. Медаль имени академика Геннадия Никандровича Волкова. Вот с Чечни у нас есть тут, где наш товарищ-то, которого мы наградили тоже самой этой медалью. Вот, и с Карачаева, с Якутии, с Алтая, с Башкирии. Мы отмечаем людей, которые написали труды, поднимающие народ, национальный дух поднимающие вот в этой области. И награждаем учителей, которые по 30-40 лет работают на воспитание. Воспитание, образование людей. Вот его главная задача, чем он занимался, народы нашей страны все его любили. Звонили из Якутии, собирались приехать. Вот думали, что попозже будут похороны. Сейчас едут из Калмыкии, делегация. Успеют, не успеют, не знаю. Из Москвы сыны Отечества все передают соболезнования. Вот. Геннадий Николаевич, прости нас, если что-то не так. Пусть земля будет вам пухом. Рядом с ним всегда были у нас ученики, но почти каждый день к нему у нас ходил самый такой любимый его ученик. Вы его знаете, доктор наук Владимир Александрович Иванов. Через ҫуралнӑ, через пурӑннӑ, через вӗреннӗ, через ӗҫленӗ, тӗп терес пирӗнтен уйрӑлса та карӗ. Ҫавна каласшӑн. Педагога мӗн кирлӗ? Педагога кирлӗ идеал. Ҫав идеал тӑрӑх ачасене, ҫамрӑксене вӗрентме. Пирӗн умра, пирӗншӗн идеал. Никама та усал туса курман, никама та пулӑшу кирлӗ пулсан ҫук тесе калама пӗлмен ӗмӗрте те. Кашни кун тенӗ пекех шӑнкӑравлать шӑллӑм. Сире те тен хӗрсене каланӑ. Килсе кай-ха, килсе кай, кичем, кичем. Вот ҫапла пӗтӗмпех каланӑ тӑвансем чӑваш ҫинчен нихҫан та пӗр япӑх сӑмах та калани пулман. Ҫакӑнта пухӑннӑ чӑвашсене чунтан чӗререн калатчӗ. Мана ӑсатнӑ чухне пурне те тав сӑмахӗ калӑр, мана манса кайманшӑн, мана хисеп тунӑшӑн тесе. Ҫавӑнпа та хисеплӗрен те хисеплӗ, хаклӑран та хаклӑ пиччемӗр Геннадий Николаевич Волков академик. Эпир сире ӗмӗрте те манас ҫук. Тав сана. Ну, тӑхӑрвунна ҫитереймерӗмӗр, ҫӗре ҫитеймерӗмӗр. Ним те тумалли ҫук, вилӗм вӑл кӗтсе тӑвасть. Виҫӗ хут инфаркт хыҫҫӑн хӑтӑлса юлнӑ тӑк ҫын ӑна кӗтмеллех ӗнтӗ. Вилме те тӗрӗс вилчӗ. Чи малтан кайса килчӗ Мускавран унта Якутскине, Калмыкине, Казахстана ҫитиччен кайса килчӗ. Унтан парнесем, ӗҫмелли-ҫимеллисем илсе килсе хӑналарӗ. Вот ҫавӑн пек Мускавне, Сталинградӗнче те пулчӗ, пур ҫӗре те кайса килчӗ. Кайран тӑван яла, тӑван килне кайса килчӗ пулӑшрӗ. Наци конгресӗнче вилес умӗн пӗр виҫ-тӑват кун малтан пӗрле пулчӗ. Чӑваш чӗлхи учителӗсемпе юнашар тӑрса елка умӗнче фото турӗ. Пӗтӗмпех тӗп-тӗрӗс мӗн тумаллине вӑл туйнӑ ӗнтӗ вӑхӑт ҫитет. Ну, яланах калатчӗ-ҫке, ман каймалла, ман каймалла, вӑхӑт ҫитет терӗ те чӑн чӑваш пек хамӑр ваттисем мӗнле уйрӑлса кайнӑ халӑхра, ҫавӑн пек уйрӑлса карӗ, юлашкинчен тата хӑй пӳлӗмне чӗнсе илсе айта-ха, айта-ха тепле шухӑшласа унта тем те пур-ҫке. Хӑвӑр пӗлетӗр, академикӑн урайӗ пӗтӗмпех кӗнеке, вырӑнӗ ҫинче пӗтӗмпе хаҫат-журнал, сӗтелӗ ҫинче ручки, мӗн кӑна ҫук унта, пӗтӗмпе ҫавсем тӑрӑх утса ҫӳресе, ҫавсем ҫинче ларса, ӑҫтан пур япалинче астӑван пӑхрӗ, пӑхрӗ, шырарӗ, шырарӗ те, ак терӗ сана шӑллӑм ручка терӗ. 27-мӗшӗнче ҫуралнӑ та 27 вӑл вилнӗ те ҫан умӗн саламларать сана ручка тер, ҫак ручкӑпа тер, пурте камӑн ҫырас килет ҫырччӑр тер. Тав сире, Геннадий Николаевич. Лӑпкӑ ҫывӑрӑр. Учителя чувашского языка, в общем-то, все просят его, чтобы он бывал, вернее, был в школах и так далее, встречался. И вот в настоящее время ученица чувашского языка 12 школы, которая всегда рядом, будем считать, с ним есть и будет, наверное, Анисия Павловна. Кашни кун пулнӑ. Погромче. Пӗрмаях калаҫнӑ. Анчах та вӑл пирӗн калаҫура нихҫан та ҫемье пирки калаҫмастчӗ. Вӑл яланах тӑван ҫӗршыв, тӑван ҫӗршыв, чӑваш. Вот ҫав тӑван ҫӗршыв, чӑвашлӑх ҫинчен калаҫнӑ. Эп Геннадий Никандрович теп, а чӑн чӑваш пулма ҫӑмӑл-и теп. Вӑл Аниса хӗрӗм тет, чӑн чӑваш пулма тет, питӗ йывӑр тет. Чӑн чӑваш пулсан тет, чӑваш халӑх историне, культурине, йӑла-йӗркине пӗлмелле тет. Чӑн чӑвашсем вӗсем тет, питӗ тарӑн та аллӑ пӗлӳллӗ. Чӑваш пулма питех те йывӑр тет. Ӑна тепӗр ыйту патӑм эп ӑна. Геннадий Никандрович теп, халь ведь теп, чӑвашсем чакса пыраҫҫӗ. Эсир мӗнле теп те пулать, хӗрӗм Аниса тет. Авалхи грексем пек тет. Ик ҫӗрпен юлсан та чӑваш тет, аталанса каять вӑл тет, эпир те ҫӗнӗрен аталанса каятпӑр тет Геннадий Никандрович. Мӗн чухлӗ пӑхма пултарнӑ, пӑхрӑмӑр. Пӑхса ҫитереймерӗм пулсан каҫар, Геннадий Никандрович, тархасшӑн каҫарӑр. Сирӗн ҫутӑ сӑнар яланах пирӗнпе. Йывӑр тӑпру ҫӑмӑл пултӑр. Ну, тут сказано было очень много людей, друзей и так далее. Но здесь рядом со мной Пушкин, пожалуйста. Очень близкий был человек и есть. Хаклӑ юлташсем, эпир те Геннадий Карлович Каменкин мӗн ҫинчен каласшӑн мар. Сакӑрӑн тӑваттӑмӗш, сакӑрӑн ҫиччӗмӗш ҫулсенче Мускавра аспирантурӑра вӗрентӗм. Геннадий Никандрович ӗҫлет. Кашни кун эп лайӑх марланаттӑм. Вара коридорта мӗнре курсан тытатчӗ те, ҫавӑтатчӗ те, хӑй патне кӗртсе лартатчӗ те, сехетшер калаҫса лараттӑмӑр. Эп ӑна пит лайӑх ӑнланнӑ, Пушкиншӑн калаҫса ларман, чӑваш та калаҫас килнӗ, чӑваш пулман урӑх. Пурччӗ унта Вӑрнар районӗнчен иккӗн. Ҫавсене ан пӑх-ха, хӑйсем чӑвашсемех, чӑвашла чӑваш иккенне те пытараҫҫӗ. Ентеш тесе те калас килмест, каламастпа тетчӗ. Вот ҫав енчен пӑхсассӑн аспирантсем пирӗн. Эпир ӗнтӗ очно вӗреннӗ те. Вара пит мана калатчӗҫ, эх, телейлӗ халӑх эсӗр чӑвашсем. Сирӗн Волков пур. А эп пӗринче ҫапла калать Геннадий Николаевич, вот пирӗн аспирантсем сире пурте ҫапла калаҫ. Апла мар пуль. Эпир пит телейлӗ халӑх, Николаев пур пирӗн, тетчӗ. Вот ҫавӑнта та хӑйне вӑл нихҫан та пысӑка хумастчӗ. Вот ҫемье тени пирки. Вот нихҫан та манпа ялан ҫемье пирки ман ҫемьене пӑрахса хӑварнӑ та кунта. Ача пӗчӗккӗччӗ. Арӑмна пит юрат. Ачуна пӑх, ан пӑрах. Мускав вӑл астаракан хула, илӗртеҫ тесе. Ҫапла пит атте вырӑнчӗ мӗн тӑватчӗ. Чӑнах та ырӑ ҫын пулнӑ. Владимир Александрович профессор каланӑ пек, вилӗме те чӑнах та чӑн чӑвашла асапланмасӑр ырӑ, тӑпру ҫӑмӑл пултӑр, Геннадий Никандрович. Эпир пурӑннӑ чухне пирӗн студентсем, пирӗн шкул ачисем пурӑннӑ чухне сирӗн ят хӑвӑр пурӑннинех пӗлтерет. Сирӗн ят ӗнтӗ пиртен тата малалла куҫса ҫапла асран тухмасӑр пурӑнӗ. Тавах сире пуриншӗн те. Мы недавно с вами отмечали юбилей, юбилей и отметили юбилей артистки нашей, уважаемой Кириллы Надежды Мефодьевны. Вот она очень любимая и ученица, и... Давай. Геннадий Николаевич, пирӗн те эсир хӑвӑрах мана юбилейӗнче ҫырса патӑр. Килте мана эсир хӑвӑр медале патӑр, саламларӑр мана, ҫыру ҫыртӑр, ҫырӑвӑра Вера Кузьминична вуласа пачӗ. Эпир санпа 32 ҫул пӗр-пӗрне пӗлетпӗр Мускавранах. Эсир ун чухне пирӗн пата эп ун пек чӑваш пулнине тӗнчере курманччӗ, 17 ҫулхи хӗрача. Эсир пире тӗлӗнтертӗр, эсир пире юрататӑр. Пӗрмай чӑваш пединститутне аса илеттӗр. Вот ҫакӑн пек вӗрентмелле, педагог пулма ҫакӑн пек вӗрентмелле тесе аса илеттӗр. Унтан пирӗн эсир Германие тухса арӑмӑр вилсен. Кайран таврӑннӑ пиллӗкмӗш курсра эпир каллех тӗл пултӑмӑр. Кайран пӗр вӑхӑт хушӑ пирӗн ҫулсем ӗнтӗ уйрӑлса кайрӗҫ, анчах та эсир тата эп аса илесшӗн Кирилл Демьянчӑн Кирилловӑн оппоненчӗ пултӑр. Эп ун чухне савӑнса кайнӑччӗ. Ун чухне пединститут урлӑ хӳтӗленнӗ май эсир ӑна хӳтӗлерӗр. Эсир наука енӗпе те, театр енӗпе те, педагог енӗпе те тӗрлӗ енпе. Мана калаттӑрччӗ, Надя, эп вӗт пурне те ун пекех пӗлмес, эп вӗт-ха пурне те, мӗнле калас, тӑрӑшнӑ, пулӑшнӑ, пулӑшма май пур чухне. Юлашки вӑхӑтра ҫывӑхлантӑмӑр. Эсир мана хӑвӑр юбилее 80 ҫулра ирттерме ирӗк патӑр. Эп сирӗн пата пырса ыйтрӑм презентаци кӗнеке кӑларнӑ чухне, кил, чун киле кӑларнӑ чухне эсир мана ирттеретпӗр терӗр, эпир сирӗнпе ирттертӗмӗр. Эсир мана уншӑн питӗ пысӑк, эп сире тав тӑвасшӑн сире. Юлашки вӑхӑтра яланах шӑнкӑравлаттӑрччӗ, калма кирлӗ ӗнтӗ, мана шӑнкӑравлаттӑрччӗ, Надя, мӗнле пурӑнатӑр тесе эп сире яланах кӗтсе илеттӗмччӗ, яланах халь те ой, ҫине, ҫинче мана пӗлтерчӗҫ. Эсир вилсе кайни ҫинчен эп сирӗн пата шӑнкӑравласшӑнччӗ, пырасшӑнччӗ. Каҫар мана тархасшӑн. Мана эсир калама хушаттӑрччӗ, Надя, пӗлтер, эп сана питӗ юратап тесе пӗтӗм чӑваш халӑхӗ пӗлтер, эп сана юратнине тесе. Каҫар тепӗр Он часто ходил в Национальный конгресс, вы его знаете, как, что, к чему. И всегда был самым любимым таким почетным, скажем, гостем. И, пожалуйста, заместитель Портнов Владимир Петро, Константин Петрович. Мӗн ӗнтӗ эпӗ унӑн яланхи вӗренекенӗ пулнӑ, вӑл ман пысӑк саспаллипе ҫырмалли учитель. Вӑл яланах вот юлашки ҫулсенче чӑнах та ӗнтӗ унпа чи нумай тӗл пулакан, унпа чи нумай калаҫакан ҫын тесен те хамӑр шутлатӑп. Вӑл кашнинчех йӑпӑрт килсе кай-ха тесе шӑнкӑравлатчӗ те, вара каяттӑмччӗ те ҫур сехетлӗхе, мӑш сехетлӗхе тесе каяп та, унта тӑсӑлать та тӑсӑлать сехет. Пӗр чарӑнми пӗр-пӗринпе калаҫатпӑр. Унта 31-мӗшӗнче Шупашкарта марччӗ, ҫуралнӑ кунпа шӑнкӑравларӑм та сехет яхӑн калаҫрӑмӑр телефонпа. Пӗр ыйту ӑна хускататпӑр, кӑна хускататпӑр. Вӑл пурӑннӑ, ҫӗршыв пурнӑҫӗпе, планета пурнӑҫӗпе пурӑннӑ. Вӑл пуриншӗн те чунӗ ырататчӗ. Дмитрий Медведев пирӗн Россия президенчӗ Федераци Советне пухӑвне ҫыру ячӗ, послание те пӑханчӗ вырӑсла. Унта ӑна вуласа тухрӗ те, вуласа тухнӑ та вот тет, Костя пӑхать тет, эп кун пирки хӑҫантанпа калаҫап тет, ӑҫта кӑна хускатмасть ку ыйтӑва тет. Пурте астӑватӑр пулин те тӗлӗнмелле ҫыру турӗ пирӗн Россия президенчӗ. Вӑл хӑйӗн ҫырӑвне тӗпрен илсен ачасене халалласа турӗ. Ку ыйтусене пирӗн Геннадий Никандрович чи малтан хускатакан ҫын пулнӑ. Вӑл ӗнтӗ ӗнтӗ кӑштах шӳтлесе те илтӗм. Сирӗн те Медведев те ҫак послание ҫырнӑ чухне те сирӗн этнопедагогика кӗнекине уҫса хунӑ та ӗнтӗ ҫырнӑ ҫавӑнта кӑштах шӳтлесе те калаҫнӑччӗ. Вӑл хамӑр республика пирки те эпир унпа ҫитес вӑхӑтра вот ӗлкӗреймерӗмӗр. Хамӑр чӑваш президенчӗ Игнатьев патне каясшӑнччӗ. Вӑл хӑйӗн ҫав республика пурнӑҫне лайӑхлатасси, воспитани ӗҫне лайӑхлатасси пирки тӗлӗнмелле интереслӗ сӗнӳсем пурччӗ унӑн. Тата тепӗр япала мана пӑшӑрхантарать. Эпӗ кунта халь Геннадий Николаевичпа питӗ мухтанатпӑр, ӑна юрататпӑр, хисеплетпӗр тесе калаҫатпӑр-ха. Анчах та унӑн ӗҫне пӑрахар мар-ха. Вӑл вилес умӗн виҫ кун маларах калаҫнӑччӗ унпа. Эпир этнопедагогика институчӗ пирки питӗ пӑшӑрханса калаҫрӗ вӑл. Ҫав института пӗтерме ан парӑр-ха тетӗр. Эп тет ватӑлтӑм ӗнтӗ, эп нимех те тӑваймасть тет. Атя тет конгреса, влаҫсене хутӑштарса тет ҫав института факультатив шутӗнче хӑварар мар ӗнтӗ, атя-ха ҫӗклер-ха ҫавне тесе. Чӑннипех те вӑл тӗнче шайне ҫӗкленмелле. Тӗнче шайӗпе статус памалла институт вӑл. Атьӑр-ха ҫав института ҫӗкле статусне пысӑклатас, тӗнче шайне ҫитерес ятпа тӗллевпе кунта килнӗ ун пирки калаҫу пулать, ун пирки влаҫ структурисемпе те калаҫатпӑр. Тен, ҫав института Геннадий Николаевич ятне парасси пирки те ыйтӑва хускатӑпӑр. Эпӗ Геннадий Николаевича вилнӗ тесе шутламастӑп. Вӑл маншӑн яланах чӗрӗ. Унӑн ӗҫӗсем, унӑн идейисем, ун шухӑшӗсем яланах чӗрӗ вӗсем. Мӗншӗн тесен кашни сӑмахӗнче, кашни унӑн хусканӑвӗнче этемлӗхшӗн, ҫыншӑн тӑрӑшас, уншӑн ҫунас туртӑм пулнӑ ӑна. Ун пек ҫынсем нихҫан та вилмеҫҫӗ вӗсем. Эпир унӑн ӗҫӗсене кура ӗҫлӗпӗр, пурӑнӑпӑр, сирӗн ята нихҫан та манса каймӗ. Очень много было телеграмм из разных регионов и из... Вот приехала сейчас делегация Калмыцкой республики. Вот перед нами Панькин Аркадий, где? Вот, вот здесь. Вот здесь. О, вот здесь, извините, пожалуйста. Вот они добрались сейчас, вот, ну, каким путем, и очень тяжело было, но тем не менее они успели. Он работал там у них в университете. Геннадий Николаевич, калмыки приехали. Я, Аркадий, сынок ваш. Салар Алексеевна, Мария Зализовна. Все, все соболезную. Калмыки, калмыки сейчас Николай Николаевич. Прощайте. Мне кажется, что сейчас очень холодно. У нас желающих высказать очень много. Мы с вами будем на поминке, и там все выскажем. А сейчас холодно стало. А скажешь, скажешь. Ну, замдиректор. Халь хӗнде халь сӑмах илет. Аслӑ Елчӗк тӑван Геннадий Николаевич тӑван ялӗнчи шкул халь ун ячӗпе ҫирӗпленсе тӑрать. Халь Аслӑ Елчӗк шкул директорӗн ҫумӗ Бобби Виталий Леонидович. Тӑван ялӗнчен. Хаклӑ Геннадий Николаевич, Евгений каялла калаҫ, пирӗн шкула пырса кайнӑччӗ. Пирӗн шкул ачисемпе ӑшӑ тӗл пулса калаҫрӗ. Паян кунта пирӗн шкул ачисем эсир каланӑ мӗнсене калаҫусене илмеҫҫӗ, ҫыртарса юлнӑ телефонпа. Пирӗн шкул паян питӗ пысӑк ҫухату пулчӗ, конечно. Эсир каланӑ сӑмахсем йывӑр пулсассӑн та малалла тенӗ сӑмахсем нумай. Ачасен ӗҫӗнче пирӗн халь янӑрать эпиграф пек. Ҫавӑнпа та эпир сирӗнпе, Геннадий Никандрович, нумай калаҫнӑ, тӗл пулсассӑн шкула килмесӗр кайман, хӑвармалан та. Эсир Раҫҫей шайӗнче пысӑк педагог. Ҫак пирӗн чӑваш халӑх педагогикине питӗ пысӑк шая ҫӗклерӗр. Эпир уншӑн савӑнатпӑр сирӗнпе, Геннадий Никандрович. Ҫакӑн пек тӗпчесе кӗрсе кайса ҫавӑн пек отрасле хӑйне уйрӑм педагогика туса хуни вӑл сирӗн калама ҫук пысӑк ҫитӗнӳ. Ҫак педагогикӑна халӑх йӑла-йӗркине, Атте-аннесем калани, ваттисем калани эпир малалла та пуҫтарса пырӑпӑр. Пирӗн коллектив ҫак хӑйӗн ӗҫӗнче чылай ҫул каялла ӗҫлесе пырать. Ҫак педагогикӑна тӗпе хурса йывӑр тупрӗ Ҫимун Геннадий Никандрович. Тавтапуҫ сире пире ҫакӑн пек лайӑх кӗнекесем парнеленӗшӗн. Итак, мы на этом завершаем здесь прощание наше. Будем прощаться. Наверное, вначале, а потом будем закрывать. Давайте, пошли. А? Откуда? А. Нет. Против солнца. Против солнца. Против солнца. А, да, да, да. Слово, слово. Сейчас. Вот теперь громко. По обычаю он так сказал. Я должен сказать, да, потому что все равно Геннадий Николаевич слышит. Какое-то время еще будет слышать, что ему говорят. Нас послали из Республики Калмыкия, потому что вся республика скорбит. Это неожиданная, можно сказать, утрата, потому что только в воскресенье мы с ним разговаривали. Мне больше всех, может быть, повезло в республике, потому что я эти последние 10 лет работал в одном кабинете с Геннадием Никандровичем. И мы потеряли такого, то есть он внес нам большой заряд какой-то энергетики, любви, совершенно иного какого-то гуманистического отношения друг к другу. И показывал именно, как должна развиваться наука, чем должен заниматься настоящий педагог и исследователь. И вот не только Республика Калмыкия, в эти дни в дороге, там, пока мы были дома, звонили мне все время из Казахстана, Тывы, Алтая, из Якутии, просили передать свои чувства любви и Геннадию Никандровичу, чтобы я обязательно произнес их имена. Шалпан, Айталина, Еремей, вот, и другие. То есть ребята готовы были приехать, но вот погода, видите, не позволила оторваться. Я думаю, что вот имя и память о Геннадии Никандровиче сохранится в его учениках. И он, как бы предчувствуя в этом году, совершил вот длительные такие вояжи в Якутию, Казахстан, и где встретился со своими учениками. Возможно, вот, как получается, это был прощальный. Мы очень скорбим по этой невосполнимой утрате и ну, желаем, чтобы земля пухом была Геннадию Никандровичу. Итак, наверное, остальные будем говорить там. Итак, будем прощаться. Короче, 3 круга. А? Вот, у нас часов. Давайте побольше. Сейчас, сейчас, сейчас. Михаил Николаевич, Михаил Николаевич, Урине Залтман. Сейчас, это да, положить Чанталарем вырӑнтах тӑрать. Вӗсем майлӑ ҫавӑраҫҫӗ, эпир хирӗҫ ҫавӑрнӑ. Вӗсем хӗвеле майлӑ. Так я хотел прощаться. Из Калмыкии. Во-во-во, не, прощаются. А сейчас, сейчас, сейчас. Все. Мы хотели прощаться. Вот сейчас вот сделаем. Сейчас, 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 сейчас. Все. Урине сосад. Алле, подожди, Алле Анмари. Хупала, хупала. А что говорите, самолет нету? Говорите, самолет. А самолет, вот это же. А кто это принес? А? Так, Лайтер похор, кстати, бусеник стал мне. Развернулись? Нет. А дай еще чуть-чуть вперед. Хватит, хватит, не надо, назад. Физрук, разворачивайтесь. Разворачивайтесь. Возьми, возьми. Не тащи, не тащи, не тащи. Подожди, перелезу. Опусти, опусти. Сейчас, подождите немножко. Да, нормально. Нормально? Для мало. Так, на. У нас Сюда. А, у вас там не такое. Там подали? Зачем? Ну, здесь не бросать. Здесь не бросать. А, да. Можем? Не можем. Надо вам туда, вот, сюда переходите, сюда переходите. Отсюда, а мы оттуда выйдем. Вот, вот так выйдем. Сюда переходите. А так и будет, оттуда будут кусочки? Да, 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 да. Вот, короче, Дина Николаевич начнет там. Попробуй. Сейчас. Опять Геннадий Кондратьевич, я думаю, почему? А Юра, хорошо. Как кунда? Топра, кам про топра бахма. Картиге он иккеле хадерлезе хӑварнӑ пулнӑ, ҫапла ведь? Ик вырӑнлӑ. Бессмертный. Сам говорил, что я бессмертный, бессмертный будете. Все ваши ученики здесь. Ой, Геннадий Николаевич, Валеру найдите там. Стакан, какой аппарат? Стакан. Акунда да бар, акунда да бар, елдер. Да. Не знаю, кем сказать вашему вот сказать делуби. Вы хотите по обычаю что делать, да? пор, кунта пор. Тӑпра пӑрахман эсӗ? Пӑрахман, Пӑрах, пӑрах. теперь. Не надо сейчас, так, выставим потом. Так, тата калмӑксем тӑвасшӑн. А, Там. Адя, все, пошла. А? Не, мы сейчас убрать Адя, хотели. пошла, пошла, Адя. Парға кізіне тып тып. Кел, кел, бірақ, бірақ, тып, тып, бірақ. Ага. Это прахар, прахар. Прахар üzerinde. Спасибо. Ага, кунда. Келе, келе. Рукам да пробрахла. Спасибо. Козяр. Убрать. Мне? Вот это.